Kok makanan masuk kulkas jadi awet ya? Emang kulkas punya sihir? Kenapa kulkas bisa bikin makanan lebih tahan lama? Suhu dingin bikin bakteri jadi lambat bergerak dan susah berkembang biak. Bukan mati, bakteri cuma ketiduran karena kedinginan. Makanya makanan bisa awet asal disimpan dengan benar. Tapi ingat, kalau kulkas mati, bakterinya langsung bangun semua. Simpan tertutup rapat, kulkas dingin, makanan jadi lebih aman. Follow Kenapa Bisa buat fakta seru lainnya.